Сәлем менің кіп-кішкентай ғана достарым. Эфирде ойла ойна бағдарламасы. Әдеттегідей бізде екі тобымыз бар. Бүгінгі біздің бірінші тобымыз қандай топ? Достар. Достар тобы. Ал екінші тобымыз бізде шымырлар. Орандарың қандай? Шынықсаң шымыр боласың. Шынықсаң шымыр боласың. Жарайсыңдар. Ал енді ойын ережесімен мен сендерді таныстырайын. Қазір сендердің алдарыңда көптеген кедергілер болады. Сол кедергілерден сүрінбей өтсеңдер, менің қойған тапсырмаларымды дұрыс орындасаңдар, мен сендерге әр қайсыларыңа сыйлықтар беремін. Келістік пе? Иә. Yeah. Менің көмекшім бар Елдос деген. Елдос сендерге көмектесетін болады. Сонымен сыйлық алғыларың келе ме? Иә. Yeah. Қаттырақ алғыларың келе ме? Иә. Yeah. Жарайсыңдар, олай болса, кім бірінші бастайды? Қай топ бастайды? Достар? Әлде шымырлар? Шымырлар ма? Сендер бастайсыңдар ма? Иә. Yeah. Жарайды, онда шымырлар тобы бастасын. Сәттілік алға шымырлар тобы. Ал балақайлар, достар тобы, сендерге іске сәт деп айтам. Мінекей шытырманға келді. Жоқ, адасып қалды біздің достар тобы. Сонымен сендер осы шытырманның ішінде ашық тұрған есікті табуларың керек. Қай бөлменің есігі ашық тұр екен? Қараңдар, тездетіңдер, тездетіңдер. Я, сыйлық алғыларың келсе, қанекей тездетіңдер. Достар тобы, Нұрдәулет алда келе жатыр. Мінекей Нұрдәулеттің бастауымен біздің достар тобы тосын сый бөлмесіне келіп жетті. Жарайсыңдар, керемет. Ал достар тобы тосын сый бөлмесіне қош келдіңдер. Ал енді тапсырмаға көшейік. Сендердің қастарыңда сандар бар, көп деген сандар. Көрдіңдер ме, қараңдар, иә? Иә. Сол сандардың біреуінде сендерге тосын сыйға алып баратын көмек сөз бар. Сондықтан да тездетіп сол көмек сөзді табайық. Мен онға дейін санаймын. Ал кеттік пе? Сонымен қай санды таңдайсыңдар? Ақылдасыңдар? Жеті. Жеті. Жеті? Иә. Иә. Сонымен? Жеті. Жеті. Алты? О, алты ма әлде жеті ме? Ойланыңдар. Жеті, жеті, жеті. Мүмкін алтыны таңдарсыңдар. Жоқ, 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 жоқ. Мүмкін бес шығар. Жоқ, жеті. Жеті? Иә. Неге жетіні таңдап отырсыңдар сендер? Айтыңдар. Өткен қазақтың келі саны. Жеті деген келі сан. Ал жарайды, мен сендерге алтыны таңдаңдар деп ақырын я айтып отырдым, бірақ сендер жетіні таңдап отырсыңдар. Жарай ма? Иә. Yeah. Ал енді сол жеті деген санды ашып көрейік. Қане? Көрейік, қане? Қанеке? Сонымен? Сыйлық. Жетінің асында? Қоянның сыйлық, қоянның қасында. Сыйлық, сонымен бұл көмек сөз ғой. Қоянның қасында дейді. Ал енді қоян қайда екен табай, қанеке? Қанеке? Қоян қайда? Иә, қоян қайсы? Мынау қоян. Жоқ, қоян. Қоян емес па? Сонымен? Анау шығар қоян. Жоқ, мынау қоянға ұқсап тұр. Ал мен де көрейін, мен де көрейін, иә. Маған да көрсетіңдерші, қоян қайда екен? Қайда? Ал енді орнымызға отырайық, мен сендерге алып беремін қазір. Қазір, қазір орнымызға. Елдос көмектесіп, сонымен. Көмектесіп, қазір қоянды алып кел. Отыра қойыңдар, қоянды алып, астын көріңдер. Сонымен астында не бар екен? Шоколад бар. Біздің тосын сыйымыз бар, яғни тәттілер. Жарайсыңдар, балақайлар, достар, тамаша, керемет. Тосын сыйымыз ұнады ма сендерге? Иә. Yeah. Yeah. Жарайсыңдар, ал енді келесі кезеңге өтейік. Тездетіңдер, тездет, тездет, Томирис. Қанеке, жан-жарыңа қара. Ашық тұрған есік бар ма? Көрш. Ал, Томирис. Қанеке, тездет, тездет, Нұрдәулет. Қанеке, тездет, шапшаң, шапшаң. Мінеке, біздің балақайлар, яғни достар тобы аспан әлеміне келіп жетті. Жарайсыңдар, балақайлар. Ал, достар тобы, жарайсыңдар, аспан әлеміне қош келдіңдер. Ал, енді тапсырмаға көшейік. Енді қазір менің әріптесім, көмекшім Елдос сендердің көздеріңді байлайды. Сендер көздеріңді ештеңе көрмей, яғни адамның қаңқасы тұр ғой алдарыңда, суреті басы. Иә, адамның басының бейнесі тұр. Енді көздерін саласыңдар сол жерге, мұрнын, ауыздарын, қастарын салуларың керексіңдер. Сондықтан да көріп алыңдар қай жерге қалай салу керек екенін. Қарап алыңдар, жалғастың көзін байлап жатыр біздің
Кезек бизге Тамиристе, Тамиристин де көзүн я. А, көрмейтиндей кылып я. Сосын энди бизде Нурдаулет калды. Ал Нурдаулет. Ал достар тобу кеттик. Уақыт кетти. Салындар. Жалғас, жалғас қарама. Көзің қыр, мен жалғас қарап отыр. Қарауға болмайды. Тамирис, қарама. Қанеки, тездетіңдер, тездетіңдер. Қанеки, қанеки, қарауға болмайды. Тамаша, әдемі шығып жатыр, иә. Ал, Нұрдәулет. Нұрдәулет. Керемет. Керемет жұмыс істеп жатыр, иә. Енді бастың тағы да құлағы болу керек, иә. Құлағында салыңдар. Сонымен Тамирис мұрнын салып жатыр. Иә. Ал енді құлағы қайда? Құлағы қайда? Құлағын салыңдар. Қанеке? Иә. Тамирис қарама. Уақыт аяқталды. Иә, көздерін аша ғой. Ал қара. Өздері де салған суреттеріне мінекей достар тобы күліп жатыр. Иә, біздің де күлкіміз келіп тұр. Сонымен жалғас, иә? Айта ғой. Көзі қайда, жалғас? Көзі, мұрны қайда? Құлақтары ше? Аузы, иә, аузы да бар екен, тамаша. Ал Тамирис сен айта ғой, Тамириске кішкене әдемі болды. Көзі. Көзі, көзі қайда қарап тұр? Үстіге. Жоғары қарап тұр, иә, көзі? Аспанға қарап тұр. Аспанға қарап тұр, иә, мұрны, қандай әдемі мұрын салыпсың. Иә, және аузы, иә, құлағы қайда? Құлағы бар екен. Ал, Нұрдәулет, сенің суретің бір қызық екен. Айт берші. Айта ғой. Көз қайда? Көзі міне. Иә, енді айта ғой, мұрны қайда? Мұрны міне. Иә, ал анау аузыма, сақалыма, мұртыма? Қай жер? Аузы қайда? Аузы міне. Ал қалған, анау салып қойған суреттер не суреттер қасына сызып қойған? Білмеймін. Сақал мұрттар ма? Иә. Жарайды. Тамаша, тамаша, жарайсыңдар, жарайсыңдар. Бұл тапсырма сендерге ұнады деп ойлаймын, иә? Иә. Тамаша, үйге барып ойнасаңдар да болады. Ал енді балақайлар осы кезеңнен өткеннен кейін кезесі кезеңге де өтейік. Қанеке, топ бол, бір кездеңдер, жан жақтарыңа қараңдар. Біреуің оң жаққа, біреуің сол жаққа, біреуің арт жаққа қараңдар, алдыға қараңдар. Ашық тұрған есікті табыңдар. Мінекей, жалғас тауып қойды. Жалғастың артынан барыңдар, барыңдар. Тамирис, енді сен қалып қойдың ғой. Қанеке, тездет, тездет. Тездет, Тамирис, жүгір, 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 жүгір. Қанеке, сонымен біздің достар тобы денсаулық және спорт әлеміне келіп жетті. Жарайсыңдар. Керемет. Ал мінекей біздің достар тобы денсаулық және спорт бөлмесіне де келіп жетті. Қош келдіңдер. Ал енді сендерге тапсырма беремін. Елдос, сен бізге тағы да көмектес, жарай ма? Әрине. Қазір теннис ракеткасымен біз допты 10 рет ауада қағып ұстап тұруымыз керек біз. Ал қанекей, жалғас. Кеттік. Бір. Бір. Қап әттіген ай. Ештеңе қылмайды, бері қарап тұрмын. Бері қарап. Қанеке, біз бәріміз көрейік. Бір, екі, үш. Үш рет, иә? Үш рет ұрды жалғас. Тағы көрем дейді. Бір, екі, үш. Үштен аспадық. Үштен асалмай жатырмыз. Үштен асалмадық. Ал енді келесі оғыз отырғой. Кел, Тамирис. Ай, бұй. Қанеке, тепе-теңдікті, ептілікті қажет етеді. Бір, екі. Екі болмай қалды. Соңғы рет. Бір, екі. Бұй. Бір. Ай, бір. Жарай, тамаша, тамаша. Нұрдәулет. Екі жеттік. Ал енді Екі. Асықпай, асықпай. Қанекей, бір, екі, үш. Қаттыра құрсаңдар,
Doktorun alısqa qarayışat. Жақсы, рахмет балақайлар. Сонымен бүгінгі тапсырма сендерге кішкене қиын соққан сияқты, иә? Иә. Мұңаймаңдар, әйтеуір ең бастысы шаршамаңдар, жарай ма? Иә. Өйткені шаршауға болмайды. Ал енді балақайлар, сендерді алда тағы да қызықтар күтіп тұр. Дәл қазір келесі кезеңге өтейік. Ал сәттілік, кеттік қанекей. Тамирис жан-жағына қарап жатыр, Нұрдәулет артынан жалғас өз-өзімен ана жақта басқа есікті іздеп жүр. Сонымен Тамирис тапты, артынан Нұрдәулет. Ал біздің жалғасымыз қайда? Жалғас, қанекей, тездет, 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 тездет. Тездет, жалғас. Тобыңнан қалып қойма. Біздің сонымен достар тобы өнер әлеміне келіп жетті. Жарайсыңдар, керемет. Ал достар, өнер бөлмесіне қош келдіңдер. Шаршаған жоқпыз ғой? Иә. Тамаша, керемет. Енді балақайлар, қарап тұрсам, сендердің араларыңда Тамирис жоқ екен. Яғни менің ойымша Тамирис сендердің атынан, яғни топтың атынан өнер көрсетейін деп тұр. Солай ма? Иә. Ал Тамирис қандай өнер көрсетеді? Білейін бе? Иә. Тамаша, олай болса сендер Тамириске қолдау көрсетіп отырыңдар. Ал біз дәл қазір Тамирисің биін тамашалайық. Ал кеттік. Шытырманда біздің балалар адасып жүр, есікті таппай жүр. Жөндеп қараңдар, жан жақтарыңа қараңдар. Міне бір есігі ашық тұрған секілді, көрді. Біздің балалар ас бөлмесіне келіп жетті. Тамаша. Ал балалар, сендер ас бөлмесіне келіп жеттіңдер, қош келдіңдер. Ал енді тапсырмаға көшейік. Үстелдің үстінде қандай заттар тұр? Дәрілер. Жеміс жидектер. Және жәндіктер, иә? Жәндіктер, иә. Яғни, үш заттар тұр десек те болады, әр түрлі. Сендер былай істейсіңдер қазір, осы үстелдің үстіндегі әр түрлі заттарды үшке бөлулерің керек. Жәндіктерді бөлек, дәрі-дәрмекке байланысты заттарды бөлек, және жемістерді бөлек қоюларың керек. Сонымен Раяна жеміс жидектерді жинаса, біреулерің дәрі-дәрмекті жинаңдар, ал біреулерің жәндіктерді жинаңдар. Жарай ма, келістік пе? Иә. Сонымен кім нені жинайды? Бағжанат, сен қайсын жинайсын? Мен жәндіктерді. Жәндіктерді жина. Ал Раяна? Раяна, сен ше? Раяна дәрілерді жинай ма? Раяна дәрілерді жинасын. Ал біздің Айсұлтан? Жеміс жидектер. Ал кеттік, мен 30-ға дейін санайым, сендерге уақыт берем, иә? Ал кеттік, сендер жинаңдар. Бастаймыз. Тездетіндер. Раяна, мен саған қорабын әкеліп берейін қазір. Сонымен бір. Уақыт кетті. Үстелдің үстіне бір бұрышына жинай беріңдер. Ал, жинай ғой. Біздің Айсұлтан кірісіп кетті, мінекей, көрдіңіздер ғой. Ыдыстың үстіне қойып жатыр мінекей жемістерді. Өте дұрыс, өте дұрыс. Тамаша, қанекей, тездетіңдер. Қанекей, қасына қоя беріңдер жандарына. Мұндан алардың ағасын. Жемістерді бөлек, дәрге байланысты. Мінекей, осыны қорапшамыз бар, дәрілерді қоятын. Соған дәр-дәрмектерді қойып жатыр. Жемістерді бөлек, жәндіктерді бөлек жинақ қойды. Сонымен бір, екі, үш, уақыт бітті. Сонымен көрсете қойыңдар, Айсұлтан, біз көрейік. Айсұлтан орнына бара қой.
Айсултан қатты кірісіп кетті, жеңем деп, сыйлық алам деп. Сонымен барлығын мұқият тыңдап, орындап шықтыңдар. Жарайсыңдар. Ал енді балақайлар, ары қарай келесі кезеңге өтеміз бе? Иә. Yeah. Ал жарайсыңдар, кеттік. Шытырманға беттейік. Ашық тұрған есік бар, оны менің көмекшім ақырында машым сендерге көрсетіп тұр. Сонымен, я, Бағжанат көрді. Қанеке, тездетіндер, тездетіндер, жүгір, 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 жүгір. Сонымен біздің шымырлар тобы денсаулық және спорт әлеміне келіп жетті. Жарайсыздар, балақайлар, тамаша, керемет. Ал шымырлар тобы денсаулық және спорт бөлмесіне қош келдіңдер. Денсаулық туралы жалпы қандай мағлұматтар білесіңдер? Қандай мақалдар білесіңдер? Денсаулық туралы? Иә, yeah, денсаулық зор байлық. Аха. Денсаулық зор байлық. Дені саудың? Жаны сау. Жаны сау деп қояды. Өте дұрыс, тамаша. Ал ендеше дайын болсаңыздар бастайық. Бірінші болып Бағжанат көрсетсін. Ал Бағжанат өзің баста. Елдос көмектес. Қанеке. Аха, бір қағазға бір аяқпен тұру керек. Қанеке. Аха, солай қызық болады деп ойлаймын. Ал ғой, иә. Тамаша. Бір қағазға бір аяқпен ғана тұруға болады, Бағжанат. Екінші аяқпен баспа. Аха, бір аяқпен тұрып екінші қағазды алу керек. Иә. Аха. Керемет. Жақсы, Бағжанат, жарайсың. Ай, жарайсың. Тамаша, керемет, Бағжанат, жарайсың. Ал енді келесі кезек бізде кімде? Кім келеді? Міне Айсултан шықты. Ал Айсултан. Ал Айсултан, саған екі аяқпен тұруға болады, екі аяққа тұра ғой. Ал кеттік. Бізде уақыт тығыз, қане тездетеміз. Ал біз қолдау көрсетпейміз ба? Қанеке. Айсултан деп айтайық. Айсултан. Қанеке, қанеке. Айсултан. Жарайсың, жарайсың. Тездет, тездет, қанеке. Айсултан, тездетіп жібер. Ал енді қағазыңды алып көр. Тамаша. Жарайсың, Айсултан. Керемет. Айсултанға қосылайықшы. Ал енді келесі кезек біздің тәп-тәтті ботақанымыз Раянада. Ал Раяна, көрсетші. Қанеке. Нағашыға ғой ешқайсы. Аха, енді нағанатына қайсы. Аха, солай жалғастыр енді. Ал жалғастыр. Артында қағазды алды, алдыға қойып. Иә, жақсы. Жаңа қоянды көрсеттің ғой, қояндар сияқты секіріп өтсең де болады, секіріп барсаң болады. Раяна деп қолдау көрсетші, қанеке. О, мінекей, тамаша. Раяна. Керемет. Тағы да бір рет. Ала қойды. Мәресіз ғой, өте қой. Тамаша. Керемет, Раяна, жарайсыңдар. Шымырлар тобы орныңа бара ғой, Раяна. Керемет, жарайсыңдар. Мінекей, балақайлар, сендер менің тапсырмамды өте керемет орындадыңдар. Солай ғой? Иә. Yeah. Сендерге ұнады ма? Иә. Yeah. Жарайсыңдар. Келесі кезеңге өтеміз бе? Иә. Yeah. Иә. Yeah. Олай болса, көңілімізді көтерейік. Дәл сол көңіл күймен келесі кезеңге өтейік. Алға, шымырлар тобы! Айсултан, енді сен тапшы ашық тұрған есікті. Қайда? Көре ғой, жан-жағыңа қара. Сен тек жүгіре берме, айналаңа қарасаш, Айсултан. Айналаңа қара, қай есік ашық тұр? Жоқ, жоқ, жоқ. Қанеке, іздеңдер, іздеңдер, жан-жақтарыңа қара. Міне, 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 өте дұрыс. Бағжанат дұрыс көрсетіп отыр, иә? Сонымен біздің шымырлар тобы өнер бөлмесіне келіп жетті. Тамаша, жарайсыңдар, балақайлар. Өнер бөлмесі. Сондықтан да өнер бөлмесіне келгеннен кейін сендердің өнерлеріңді біз тамашалаймыз. Сондықтан да қандай өнерлерің бар? Ән айтамыз. Ән айтамыз, иә? Кім ән айтады? Мен. Ал біздің Айсултан мен Раяна сенің арт жағыңда қосылып ән айтып билеп тұрады менің ойымша, иә? Иә. Yeah. Ал кеттік, олай болса сендердің өнерлеріңді тамашалайық. Ал кеттік, шымырлар тобының өнерін тамашалайық. Қазақ, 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 қазақ
Бәрекелді, тамаша жарайсыңдар. Керемет өнер көрсеттіңдер, әндерің де тамаша екен. Ал енді балақайлар келесі кезеңге өтейік, қанекей. Жарайсың, Бағжанат үлкені болғаннан кейін, арт жаңында қарақ қой, сендер бірге болуларың керексіңдер, бір топ болғаннан кейін, ашық тұрған есікті табыңдар. Я? Ашық тұрған есік бар ма екен? Я, бар екен. Жарайсың, Бағжанат. Ал Раянамыз қайда? Мінекей тамаша, сендер тосын сый бөлмесіне келіп жеттіңдер. Жарайсыңдар, керемет. Сонымен достар, шымырлар тобы, сендер тосын сый бөлмесіне келіп жеттіңдер, қош келдіңдер. Жалпы тосын сый дегеннің не екенін білесіңдер ме? Иә. Тосын сый дегеніміз не? Сыйлық. Я, тосынан берілген сыйлық. Сендер өздерің тосын сый жасап көрдіңдер ме? Иә. Қандай тосын сый жасадыңдар? Кімге жасадыңдар? Мен туған күнімде атама домбыра сыйладым. Атаңа домбыра сыйлады? Ақшаны қайдан алдың? Жинадың ба? Иә. Тамаша, жақсы Бағжанат. Ал сендер ше, Раян, Айсұлтан? Сендер қандай тосын сый жасадыңдар? Күтпегендерден қандай сыйлық бердіңдер айтыңдар? Кімге сыйлық бердіңдер? Сурет салып бердіңдер ме? Не істедіңдер? Қандай тосын сый жасадыңдар? Аналарыңды, әкелеріңді қалай қуанттыңдар? Мен, мысалы, досыма аяқ киімін бердім. Аяқ киіміңді бердің бе? Досың қатты қуанып кетті ме? Иә. Тамаша. Жарайсың, ал Раяна сен ше? Мен ба? Иә. Құрбыларыңа не бердің? Ал, айта ғой, айта ғой. Тез, тез, тез. Сыйлық. Сыйлық берді, иә? Жарайды, тамаша. Ал енді, балақайлар, сендерге тапсырма берейін. Осы бөлмеде, енді тосын сый бөлмесі болғандықтан, бұл жерде тосын сыйымыз жасырылып тұр. Сондықтан да сендер дәл қазір сол тосын сыйды тауып алуларын керек. Сонымен дайымыз ба? Дайым. Естілмейді, қаттырғайтындаршы, дайымыз ба? Ал, Елдос, сен бізге көмектес, е? Әрине. Жарай ма? Мен оңға дейін санайым, балалар тездетіп сол тосын сыйды тауып алу керек. Ал, уақыт кетті, оннан бірге дейін санайым. Ал, кеттік. Қанеке, балалар осы бөлмеден тосын сый тауып алу керек. Тездетіндер, тездетіндер. Қанеке, қанеке. Сегіз. Маған көрсетіндер, мен соны алып берем. Қай қорапта деп ойлайсыңдар? Жоқ. Сода ма? Ал ендеше бар, отырайық, мен сендерге алып келемін. Қанеке, тездетіңдер, тездетіңдер, тез. Біз қорап таңдадық. Қорап таңдадыңдар ма? Иә, қазір балалар ашып көреді. Қораптың ішінде не бар екен? Қане? Ашып көрейік. Ал, Бағжанат, ашып көріңдер. Қап әттеген ай. Қап әттеген ай. Тосын сыйдан құр қалдыңдар. Бірақ көңіл күйлерің түспесін, балақайлар, жарай ма? Иә. Мен міндетті түрде бүгінгі сендер енді жалпы ойынға керемет күшті қатысып жатсыңдар ғой. Сол үшін мен сендерге сый сияпат міндетті түрде сыйлықтарыңды беретін боламын. Ал енді мен дәл қазір сендерді өзімнің қасыма шақырамын. Келе қойыңдар. Мінекей қымбатты менің тәп-тәтті достарым. Осымен ойлау ойна бағдарламасы өз мәресіне келіп жетті. Ал бүгінгі ойынға қатысып керемет нәтиже көрсеткен қос топқа да біз сыйлықтарымызды ұсындық. Сонымен сыйлықтар ұнады ма сендерге? Иә. Қаттырақ айтыңдар, ұнады ма? Иә. Жарайсыңдар балақайлар, ал енді қоштасатын сәт келді. Сондықтан да қымбатты менің тәтті көрермендерім, келесі кездескенше аман сау болыңдар.